İçinde horlamayı, ağız kuruluğunu engelleyen aparat varmış ve bunda çok iddialı olduğunu söylüyorlar. Burnumuza nasıl takacağımıza hep beraber bakalım. Ben Oximex'in bu aparatını 2-3 gece falan kullanayım. Daha sonra tekrar buraya dönelim ve sizlere fikirlerimi belirteyim. Şimdi gelelim en merak ettiğiniz olaya. Uyurken horlamanızı kesiyor mu? Evet, herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bugün bir seri başlatıyorum. Bu serinin ismi de en ilginç ucuz ürünler. Başlıktan da anlayacağınız gibi. Bu serimizde sizlere en uygun fiyatlı ve işinize en yarayacak ürünleri tanıtacağım. Mesela şu an Süper Kargo ile gelen, elime 2 günde ulaşan bunun içindeki ürün. İçinde horlamayı, ağız kuruluğunu engelleyen aparat varmış ve bunda çok iddialı olduğunu söylüyorlar. Bakalım ne kadar iddialı, deneyip hep beraber göreceğiz. İsterseniz gelin fazla uzatmadan hemen paketimizi açalım. Paket tabii ki de kamp bıçağımız olmadan açmıyoruz. Ve karşımızda Oximex markasının horlama engelleyici ürünleri. Şimdi hemen şu poşetinden çıkartalım. Bunları da böyle elimize alalım. Şimdi şöyle karta bakacak olursak Minion Oximex diye geçiyor markası. Horlama seti yazıyor. Kaliteli nefes, kaliteli yaşam demişler. Şurada da böyle internet sitelerini belirtmişler. Arkasında hiçbir şey yok. Kenara atalım. Şimdi ürünümüz bu. Şöyle ince plastikten yapmışlar. Burnunuza koyduğunuz zaman bilmiyorum ne kadar rahatsızlık verir veya vermez. Birazdan hepsini deneyeceğiz zaten. Bunların ikisini burnunuza koyuyorsunuz. Bunun uygulamasını da göstereceğim. Hatta bunu şöyle bir 2-3 güne denemek istiyorum. Çünkü ben buradan denemeden yorum yapmak istemiyorum. Sizden yanıltmış olmayayım. Şimdi size bir konudan bahsetmek gerekirse ben zorlayan bir insan değilim. Fakat geniz eti olduğundan biraz sinüzit başlangıcı olduğundan dolayı bazen yorgun olduğum zamanlar akşamları hani küçük bırıltı şeklinde küçük horlamalar yaşayabiliyorum. Tabii ki düzgün uyumamı engelliyor. Nefes alışımı engelliyor. O yüzden böyle bir internetten aparat araştırdım ve memnun kalanlar da gördüm. Ben de size bunun işinize yarayacağını düşünerekten tanıtmak istiyorum. Şimdi gelin isterseniz bu küçük ürünü burnumuza nasıl takacağımıza hep beraber bakalım. Şimdi şu kısımları şöyle ters çevirerek burnunuz bu araya girecek şekilde, bunu tabii ki de gece yatmadan önce uyguluyorsunuz. Burnunuza monte ettikten sonra başka yapacak hiçbir şeyiniz kalmıyor. Geriye sadece uyumak ve yanınızda eğer bulunan kişi varsa ona gece horladın mı diye sormak kalıyor. Burnunuza taktığınızda pek rahatsız etmiyor. Hani yok denecek kadar az değil ama çok da rahatsız etmiyor. Yani gece uyurken sizi rahatsız edeceğini zannetmiyorum. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bakın ben de bu ürünü gerçekten merak ediyorum. Ben Oximex'in bu aparatını 2-3 gece falan kullanayım. Daha sonra tekrar buraya dönelim ve sizlere fikirlerimi belirteyim. Umarım bu dertten muzdarip olan arkadaşları da kurtarmış olurum. Hadi o zaman 2 gün sonra görüşmek üzere. Tam 2 gün sonra tekrar buradayız. Şimdi bununla birlikte gece boyunca 8-9 saat boyunca uyku uyudum. Eğer ki uyku süreniz 10 saatlere 11 saatlere kadar çok uyuyan biriyseniz bu sizi belki rahatsız edebilir. Ama belki diyorum çünkü çok rahatsızlık temin dediğim gibi vermiyor. Eğer burnunuz çok küçükse olmayabilir fakat normal standart bir boyutta buruna sahipseniz sizi rahatsız etmeyeceğini düşünüyorum. Şimdi gelelim en merak ettiğiniz olaya. Uyurken horlamanızı kesiyor mu? Bunu burnunuza taktıktan sonra burnunuzun deliklerini, hava kanallarını şu delikler açmanıza yardım oluyor ve içeriden burnunuza resmen püfür püfür şöyle hava geldiğini hissediyorsunuz. Ve şuradan söylüyorum ki horlamanızı %50-%60 derecesine kadar kesiyor. Bir zat gerçekten deneyip gördüm. Şöyle iki plastik parçasının horlamasını keseceğini veya azaltacağını insan bazen düşünemiyor. Ben de almadan önce aslında pek keseceğini zannetmiyordum. Fakat hissedilebilir ve kulakla duyulabilir bir şekilde horlamanızı azaltıyor. Eğer ki bu tarz sorunla yaşıyorsanız, burnunuzdan nefes alamamakta veya gece uykularınızda rahat uyuyamıyorsanız, siz veya yanınızdakiler horlamanızdan şikayetçiyse bu ürünü alıp da yarıdan fazla kendi sesinizi uyurken kesebilirsiniz. Oximex'in bu ürünü ben Trendyol'da aldım. Güncel fiyatı kargo dahil 22 lira. Ayrıca sizler için Trendyol'da oluşturduğum listeden bu ürüne ulaşabilirsiniz. Linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oximex'in bu ürüne ulaşabilirsiniz. Eğer deneyip de tecrübe edenler de aşağıda yorumlarda fikrini belirtirse çok memnun olurum. Kimin işine yaradı veya yaramadı hep beraber görmüş oluruz. Evet, sizlerle beraber en ilginç ve ucuz ürünlerin birinci serisini hep beraber çekmiş olduk. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer ürün ve videom işinize yaradıysa bu tarz videoların devamı için mutlaka ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve önemlisi size değerli olduysa mutlaka like atmayı unutmayınız. Bir başka inceleme bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.